Lapen labang phli angbong ke labang ke leader Ronghang pulo alangli ke. Oh. Alangli ke kaike same hairor kedover abang lo. Hairor pen prize kedover abang lo. Aphrang ke alangli inut KSA president lo tebon same non abang ke alangli ke isi. Non abang ke alangli abang ke him kepaplang ahin nathusi a president lo. Manager lo. Lapunat ingjir marli bangkethom nanglitum theklongji. Alanglitum ke non mat ke mem lo, alanglitum non mat isi kosonlo ingjir marli vangbom atum aphan alanglitum kethanji atum lo. Alanglitum abang ke lake him kepaplang ahin nathu, manager angse lo. Assistant angse lo. Lake our EM Jonto Rongpi barim abang lo. Tebon sita non abang ke alangli abang ke kopilo te ahan an kitun inut kitchen. Jo. Non abang ke tebon sita dadak isi Baithalangso along inut top senior alangli non arnisi nini pen keplang aphan dambomlo. La-ansi nanglitum aphan pachini pen neli lam abang ke ington-ikkoklo pen bi-ikkokpo. Kardom. Happy New Year kadokave aphan setame.